ไปคลายฉลองจำจำกร้อยจำโจรช้ำทำไมซองปีช้ำโจรมาดองจูบเหยียดพ่อจิตง่าย Bà số đây nhà tao khnhi bà ngày nay ngày chỗ chín năm tỷ bảy bà hay mê riêng phần dưỡng đò mê riêng tỷ buồn bà hay thu vĩnh dù màn tràn này bà tràn là hộ đò chất sắp hero vậy bà chẳng ngờ nhóm sự không tha nhà tao khnhi ban thu thằng o nấy toán của khơi thơ lũng hạt ban tràn bà thơ lũng hạt ban tràn đạn máu sắm bị nước nông comment miền sơn nào miền tây miền này bà ban tràn hay giờ miền sơn thay có sen lũng hạt máu mà đó thằng o có ban khom phơ bà chẳng o còn lần tén chẳng không thể nào tao khnhi vô ban tràn từ vụ ai thơ lũng hạt ban chẳng nữa bà chẳng ngày nấy dương đường to mê riêng dương từ lũng hạt tỷ bốn thì chỉ làm hạt tí buôn thân dưỡng và bữa nay ở nhóm xong mà pay mình tí chết nhưng mà review mơ ở đây là thời thay mình tí vì sao từ ngày nay ở một mình nhập mình tên chẳng hay automatic review cho nhóm xong pay review mình tí hay tâm nắng dưng nhóm play video phần phục mình tí hay đập pay cho hết nhóm mạnh đăng hay nhóm đăng video thật từ nào tiền chẳng và cho nhóm xong pay review mình tí បញ្ហាកកស្ទះចរាចរណ៍កំពង់កណ្ដាលមានជារៀងរាល់ថ្ងៃនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញបញ្ហាកកស្ទះនេះជាកត្តាចម្បងធ្វើឲ្យម៉ាស៊ីនយានយន្តប្រឈមនឹងបញ្ហាជាច្រើនដូចជាម៉ាស៊ីនយានយន្តឡើងកម្ដៅខ្លាំងម៉ាស៊ីនស៊ីសាំងជាងមុនប្រេងម៉ាស៊ីនឆាប់ហួតនិងឧស្សាហ៍លោឆេកនៅពេលប្ដូរសាំងទាំងអស់នេះជាមូលហេតុដែលប្រេងម៉ាស៊ីន Ford មានវត្តមាននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាប្រេងម៉ាស៊ីន Ford មានរោងចក្រចំនួន58ទូទាំងពិភពលោក Ford ជាក្រុមហ៊ុនតែមួយគត់ដែលចំណាយថវិកាច្រើនជាងគេសម្រាប់ការធ្វើពិសោធន៍និងស្វែងរករបបកំហើញប្រេងយន្តអល់ថ្មីថ្មីអ្វីដែលពិសេសខ្លាំងជាងប្រេងម៉ាស៊ីនធម្មតាដែលមានវត្តមាននៅប្រទេសកម្ពុជាគឺប្រេងម៉ាស៊ីន Ford ត្រូវបានផលិតចេញពីប្រេងឆៅគុណភាពល្អលេខមួយ Ford ប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យា HTL ដែលមានសមត្ថភាពខ្ពស់ក្នុ
ជួយសន្សំសេចក្តីសាំងបានពីជួយធ្វើឲ្យគ្រឿងម៉ាស៊ីនដំណើរការបានល្អជាងមុនរហូតដល់ 11% 3ជួយការពារការហូតប្រេងម៉ាស៊ីនបានរហូតដល់ 27% ប្រេងម៉ាស៊ីនហ្វុកគុណភាពលំដាប់ថ្នាក់ពិភពលោកស្តង់ដារប្រទេសអាល្លឺម៉ង់ប្រេងម៉ាស៊ីនហ្វុក នៅជាមួយប្រជាជនកម្ពុជាក្នុងការថែរក្សាគ្រឿងយន្តគ្រប់កលៈទេសៈបាទសួស្តីខ្ញុំចូលមកបានច្រើនដែរហើយចឹងបន្ទាប់ពីខ្ញុំមើលទៅឃើញថ្ងៃនេះយើងសិក្សាធូលតា 2 ទេតា 2 3 ទេប៉ុន្តែវានៅក្នុងនោះមានអប់ បានរៀនធូលថិចបានមួយចំនួនហើយធូលថិចតើតងទៅនឹងការទៅសេះអសតើតងទៅនឹងការទៅសេះអសអ្នកបងនេះប្រើធូលមួយនេះដែលយើងបានរៀនពីសប្តាហ៍មុនអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែបានទីចេះគ្រាន់តែចុចចូលទេអញ្ចឹងឥឡូវយើងនឹងបន្តផងយើងទៀតពីនេះមកពីប្លើនេះហើយរហូតមករហូតមកដល់ថិចមកដល់ត្រឹមនេះហើយនឹងនេះអញ្ចឹងបានពី 4 នេះបាទ 4 នេះបាទអញ្ចឹង តើតោងជាមួយនឹងខ្ញុំបញ្យល់ធូលដេញពីធំនេះមកបាទធូលនៅពេលដែលយើងប្រើធូលប្លើនេះឯងមុនខ្ញុំបញ្យល់ឲ្យធូលប្លើនេះគឺក្នុងកោដៅមួយសម្រាប់ប្លើកន្លែងណាមួយដែលយើងចង់គូរបាទអញ្ចឹងខ្ញុំឈរឲ្យត្រូវ layer បើយើងឈរ layer នេះ layer អសល layer នេះប្លើអត់ចេញទេតើទៅជាលក្ខណៈរូបភាពបាទប្លើចេញអញ្ចឹងខ្ញុំឈរលើ layer រូបភាពហើយបានអាចប្លើចេញបានអញ្ចឹងប្លើប្លើកែមនេះអញ្ចឹងដល់ពេលយើងប្រតិធមមកControl សញ្ញាបូក បាទខ្ញុំបាទចុះទៅឫសាខ្ញុំឈលលើមូលធូលឈលលើមូលធូលសិនមកបាទអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវសញ្ញាបូកបាទអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំយកប្លើធូលនេះដូចយកលើកមុនអញ្ចឹងគឺយើងគូក្នុងកណ្ដាលកំឲ្យឃើញកែមនោះវាដាច់ពេកនៅដល់កន្លែងនេះយើងឃើញវាដាច់ពេកយើងគូមកប្លើណាអញ្ចឹងប្លើយ៉ាងទៅបាទអញ្ចឹងយើងបានរៀនពីថ្ងៃមុនហើយធូលនេះគឺវាធ្វើឲ្យ ក្រើមជាទូទៅអត់សូវប្រើធូលហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលខ្ញុំប្រីចុចគ្នាបើកប្រីខ្ញុំបើកយើងធ្លាប់រៀនហើយណាខ្ញុំបើកខ្ញុំបិទពាក្យហ្នឹងខ្ញុំនិយាយអត់ថ្មីសម្រាប់យើងឯណាអញ្ចឹងខ្ញុំចុចលើហ្នឹងហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងទៅជាក្រើមដាច់ឯងខ្ញុំក្រើមដាច់ឯងក្រើមដាច់ទៅអញ្ចឹងណាបាទហើយធូលមួយទៀតគឺស្រាប់ទាញទាញធ្លាក់ឲ្យកន្លែងហ្នឹងខើចឡើងខើចអីអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងមកថាកន្លែងហ
tiền nào tiền tiền chỗ tới tới vậy thế chỉ đóng tới vì tiền spend năng dẫn nè bà bữa nay giờ tôi tới dân up sơ thở thì giờ thở thì nè giờ thở thì chúng ta rõ rồi bà ở đây đi ăn thở chị chớn cứ dân thở thì chỉ mùi năng bờ ni muối hai năng muối tiết cứ thu hàng lớn ấy cứ bền này cứ cho tông tận năng ở cái mày bền năng chỉ tôi tới dân vô mà cua lơ sọ thị chớn á ủa mà sọ lại năng dân cơ thao vì cua mày chỉ năng dân cua hay gì tôi tới là phải cứu cứ không ai đó lại xây chẳng bờ sân chi trong cụ lại nam mũi kê sở lại sân ủa thì họ thay nhóm trong cụ chúng mình sợ nắng cho nhóm đã phải đờ máu của mọi khi đàn mọi khi lại nắng không ai trên khâu kế ở vì bàn đã phi được bay cho tao mọi nhóm sẽ lại nắng là chúng mình sợ nắng á và được rồi sẽ lại nó thầm và bên á để dân trong cụ ở không ai của dân trong hai lại không ai và chẳng nó phải là toàn hệ cụ chung với những ngày hai ở rồi nên hệ cụ tới giờ tập hành đó vì ở ở thầy thà vì bà lơ thằng ngạc lơ ấy chứ em sẽ lại thầm năng mà chứ em cù mà nhớ chứ sợ con ấy tới không ai dùng một này nè thế tới không ai dùng một này cù tới không ai tới không ai tới tới lần ngật nè tới chỉ tầm rung mạnh năng chứ vì tới lần ngật chẳng nè bà thằng đó đi chứ đồ po sợ qua tới gì tầm rung mạnh năng chẳng nè bà chẳng thu để dân phở nó không biết cứ dân miên bờ này muối hay là dân miên bờ này mùi dân phở pi năng chẳng nè bà the light thu này cứ thu dùng khăn trên kề không giờ nào ông thu tổng hợp để dân người điên muốn nó cứ thu pen này cứ thu để dân prapra sạp cặp là cái này ở professional người ta mình phải để dân prapra ca cắt là cái này professional cứ bảo pen thu này cứ dân ở phở trong mỗi nâng khăn lớn này tệ khăn lớn này ở professional tệ chẳng ngày này cứ dân cho cắt bài là cái này professional chẳng nè bà
Chẳng những bật rụng này cháu. Nhưng mà bạc rụng thầm mây muối đầm bây vô màu cạn bà. Chẳng ở rụng thầm mây phần dưỡng này chìa rụng nó không lùng hạt. Phần dưỡng đều nhóm đặt không ở Google Drive áo ý. Chẳng ở nhóm bạc bà nó không lùng hạt tí buồn. Bà nhóm đặt không Google Drive lùng hạt tí buồn. Bà chẳng những tiền đó bà nít chìa chìa rụng mỗi hai đại dương đang thử cạn lùng hạt nơi ngày nắng hai dương đang riêng nơi ngày nắng được khi nhiệt đại chẳng hết nè bà chẳng ở tây tông tận năng nhưng trong man pha thứ mấy nhưng châu pháo nhú dương đang thấy lại nắng hai bữa tao máu dương bàn tiền window lột bẹp ní chẳng càng như phần dương thử gầm nót cứ dương gầm nót thật táo trong man tâm hồn mà bà để sang nhung tâm hồn cái đấy còn pì hỏi còn năng còn pì hỏi bà resolution cứ mở rồi hà bà nhóm create chúng nhóm bạn vào thứ mấy mùi nên cho là mùa thu nữa nè chúng nhóm thời ca cắt ru vì khang này do một bây giờ lớn thứ mấy khang này chúng nó bà chúng ngày nay cứ dân sụp sao lớn thu pen này liệp prà nè liệp pen này chúng nhóm chơi lớn pen lớn kia nè do lớn kia nè à không nãy cứ sập đi đi à thở nhóm thở lớn đi chúng click lớn lớn năng mùi bà chúng nó phải để cắt ru đôi nhóm thể chúng cứ bị thông hay cắt ao sốc chất ở chỗ cho nó có máu trên cái vì khơi bỏ sỏ cho nhưng bị control sẽ bộ bị bị khơi kem này ở xuồng mà xuồng mờ mà xuồng mờ này mà xuồng mờ chẳng nè chẳng tại tông chỉ môi nâng ca cắt để prapra pen tool để prapra pen tool cứ tìm mối dương thử do cho nó chập đam nam mối điện trong bán dương click click chào còn là click cái cho nó chập đam á click click chào này mình thay nhưng vô mai tôi click nhưng mình thấy tao mới nhập space này nhưng thầm nãy trong tin mới nhập space mà nè nhưng scott space job và scott space nhưng click chặt tin cho khổ và vừa đam bay rồi mới nè và click chặt tin cho khổ nhưng lại space mình tao mới nhập trong và cao trở lại một tiết cũ vì thi vợ cứ click click hay command toàn lại mà cứ click rút command toàn lại mà click rút chặt tin ô oh, từ lớn được từ khổ cho mới nhập click nè click bập nhập toàn lại nhập ô ô nó cứ vì mình set out dân sẽ cái lon này còn khăng nó bây giờ ô tới chẳng nó bây để ô tầm roi khăng khổm nè nhưng bật lấy máy nữa bật lấy ngọt này cứ bật lấy ngọt này và nó dạy cài bàn còn khăng khổm ní cứ chỉ nãy cầm nót còn nè à mùi nè à ní chỉ sai chỉ nãy cầm nót sai nè từ đầu sai nè để dưỡng ai tiên cài bán đôi phở keyboard out chẳng nhưng trong cái mình scroll out nhưng cho chứ nè out scroll out chính tiền nè nhưng scroll mouse thì chết biết tới trên sinh nhà vậy tỏ trên sinh nhà chắc bạn nhóm ai click tiền bàn chứ nhóm click bật máu nhưng mà tiền bàn khi mà tiền bàn đấy chứ sẽ để trên sẽ để cho bàn chứ nè lớn tháo đây sẽ để mà thầm là mô chứ mà thầm phần năng cho hai vì những tháng của bạn mới nhóm control chạm bộ mà tăng thì anh mới khơi gan sửa họ và tao máu sẽ để cả lông áo tao sẽ để cả lông lớn hơn cả lông crom cứ bật áo chứ nhóm bật áo chỉ nét cầm nát cả lông tao tiền thay tao tiền nó ngồi rót tam nè chứ khi tôi tới dương sẽ để cả lông nó ở tới à tay để thở rất là tiệt chẳng nó phải để nhóm cho chia vào to tiết viên rất là si từ mỏ ví dụ đó cho mới chẳng nhóm cơ từ lời xuống mới nhóm cho space đảm bảo nhóm lấy nhóm tin mà khổ ok chẳng vào to máu nhóm cho click rút nhóm ô của toàn bật lên mà click rút tin thì chuyên được làm to thời cái lõng chẳng bật lên click rút tin thì chuyên được làm tin thì chuyên được làm không có đáy ở viên miên cái lõng này cái lõng khăn lớn cái lõng cao tại dân click ngóp via direction à bắt đầu tiếp việc bắt si ở thời tam năng ấy việc sao chẳng ấy chẳng nè không nhé nó phải là nhóm đạn chế tin từ lời tin từ khổng không có đa muối ở trên xài năng hái nhiều bảy hai nè khang nét chỉ là cầm nát cái lon một chu nè hay khang nét chỉ là cầm nát cái lon khắp pin này từ chẳng biết phải si khi số là ở chẳng đam bay cầm nát cái lon cứ chơi ao tiền ao hái nó phải để chọn tiếng cứ sử dụng máy con bị lớn nó ở trên nhà bạn lấy bằng click tiền click tiền nhé chân tiền từ chơi từ đám cứ mê tha tiền cái lon nó chơi sẽ đầm và nó tiền mà múc mê tha ở cái lon nó bồng ở cái bồng khi bị bồng làm lời nè mê tha cái lấy nè bị bồng ấy ở bị bồng bữa sau nhóm tiền từ lời từ khổm chứ bị ba từ lời từ khổ mày chứng nè lấy nhóm tha ở thời cái lon thời sợi khăn này sai khăn này nè ở toàn thời chứ sợi khăn này mình chứ vì sợi mình chỉ hiểu nhẹ chẳng sợi tránh sợi chầu hai bữa trời bồng tiền từ lời chơi máu khi bồng còn á mà xong ok chân tử và chân nhôm sợi cái lon đấy chữ áo tiền cái lon trầu nè ôi thử
toàn chẳng chẳng trong màn trình nói mới tiết thơ chẳng tiệt bên tay này mơ sai ta nạc sai cũng nót khó nó phải để chơi nhà và tốt tiếp vì hình treo tôi tam đang ở lên tiền khó chân chơi áo á chơi áo lại khơi chân hết chơi lơ khi bọt áo lại hết và tao mắc bàn nhông vô mang mà con click máu nhưng chập tiền đầu chân chơi chân nó phải nhưng còn nót cả lông và tốt tiếp đó chơi mới nó bị treo tôi lơ mua là hai để treo tôi lơ sàn này lơ sàn này chân nhưng mà tệ nhưng cầm lại thời cả lông phân nhông chân nè chân nó phải đại cầm nót và sân và cạn đấy anh em tin cho rồi thử ơi thử hết ví dụ đó thử chẳng ai thở được lại nhưng mà à lại khó chăm tiền tam khỏi tiền nhưng tiền cho không ai thở để thở lại nhỉ thở lang mau lại nấy vì châu si chẳng phải cho nhưng tiền chành là phải tiền chành vì chành tàn đấy nhỉ vì ác chèn đấy nhỉ thế vì chành châu phải nhưng mà thở này hái hàng muốn đi về si phải cho nhưng tiền vía cho mà khổ thì mà đồng bào bị bằng lại bị bằng lại rồi đấy đấy cho châu không nóng bằng lại chẳng là phải để dân cầm nắp pin mà chờ nói tơ mà chờ nói tầm khăn hot cứ click hái tiền hoặc click hái nơi mà cả lại nhỉ à lấy chỉ mới click nơi mà cả lại nhé nhóm chạp đám nha, nhóm click mở lại và tọa nóng rốt trong phần hay ai cầm nót cái lông thứ tiết có trên này, vì ở xa đây chẳng nè chân nhóm control A, Z, Undo trong cầm nót cái lông mỗi cứ click hai thử ô mai tờ lỡ rư tờ khổm, rư tờ chế, rư tờ sạm ô hợ, ô tờ khăn ô hợ ô cái lông phần dưỡng trên để dưỡng chọn bàn ô tờ khơi dưỡng trên nhóm bàn chân vừa rốt tờ lòng phần xí xa đưa mỏ bần này ở bê click ra, khổ mê thay nhóm click tới A cái lấy nè nhóm control Z, Undo click tới dương click nhìn trên gầy vậy kho bạn chúng tôi bây giờ mấy cái việc nơi đấy sao là năng đại thế chúng sầm khánh cả cái lon này click trừ chúng nhôm tha mà anh chọn tiền cái lon hàng lớn cái lon hàng cái đóng cửa phải ảo nè bởi nhôm sạc đấy khi ở miền trên xin nhá bởi nhôm sạc ảo khi trên xin nhá khi trên xin nhá nè chúng là bây chọn tiền cái đó cứ chơi control nè control control sạc control chọn ba class nè thay mày rồi ấy ập vô lại nắng tiếng khi bảo tôi sân nè Scott A nè Scott A là chóp là nắng tiếng cái lông tiếng cái lông nè cái lông chơi cái lông lơ cái lông cào tiếng cái lông tiếng cái lông đặt bây chữ control Scott là chóp tiếng point nè point nè khi point khó ớt chữ control máu trên sinh nhà bạn nè chẳng dẫn tiếng point trên châu mà ở thử sẽ mau cùng khoa đừng cái lông sẽ ba nè nè, ờ, bây giờ mai mình sẽ đây cái lon sẽ đây bàn này, ở tại nhà thì cái lon sẽ đây ship hồi, ok nhé, và dừng dừng chơi space làm bay tiền được tiền, phần làm bay cắt những thứ cao bảy thùng, toàn tiếp chơi áo sẽ đây cái lon, bot cái nát cái lon tiếp bay cho nhận đấy, bọn mình treo rồi cho không, chẳng nữa, chơi một chơi áo sẽ đây cái lon thử thay cái lon, ai mau chẳng, và chẳng lẽ đi việc cao tiền chẳng chứ nhưng mà chơi đấy, nhưng chơi nó đo này phải đảo chứ, rồi thử con viên mà hai bờ khó chăm chứ ăn đô rồi tiền phòn rồi là lên tiền này nhé tiền này chẳng nè bà chẳng cái lon pi nó cứ cầm nọ đòi sai khăn lớn sai khổ chứ em chụp áo tiền này mà nè tiền sẽ thở khăn lớn để thở lại này mau hết bên này khỏi lại này chứ như tiền này thôi khỏi một mình ở châu hay bữa giờ châu nó sẽ ăn tiếp đô point này chụp control đô point này cho khổ một tí mà ơi bà hay tôi mất chụp áo tiền cái lon chứ như giờ sẽ cái lon để trừ phần vi mất khăn đấy mình sai cái này là sợi sợi hai bên sợi trên châu viền sẽ đuôi hiện áp sơ pound xa đấy tin mà không tin mà lơ máu thì bị pound tay này phần pound với khi pound này thừa này pound ấy nè chứ như mà à bờ xa đi thứ mấy mà si xa nào bờ tha si cái này xa là cái này pound mà sợi này mình hai bên sợi tay này thế sợi tay bị pa mà này anh ấy bị xa đây nhưng chút tin châu máu xa thầm phần năng này và anh ấy bị mà hai chứng tin thôi được khỏi tới ác sang hiện lên tầng này vì bị thù mình bật thù tam năng chẳng thế sợi tới chẳng sợi phế sợi đam sợi lờ nè vấn đề như phải chẳng tha sợi thơm mấy cũng ở trên khèo ở chỗ nông hay chỗ nông có công chỗ bị đại chẳng nè bà chẳng bắt đầu những cầm nát cái lon lại đi bà ở vì hiện lang bao tam sát còn tích có mọi bao bị bà chữ áo mấy tiếng bà chữ áo mấy tiền đi bà và phát tích cho vua ở cái lại khác việc xong vua dương mơ tới dương nhà làm tha cái lại na đây chỉ xếp bị a á bây giờ bẹt tới thọ tới khi chui lên chân chứ dương mình cất đánh cắt tam ao chui như vậy là xóm cắt vật chào mà chớng nè bà chân lại nấy nhưng mà sư ở lại bây thế mới bọc bây phải khi bọc bây thì scom bây ở sàn chớng nè bà chớng như chơi space chui là hố đó thôi nấy phở space chui hay là bây nè tao thấy cắt ở toàn chừng nín kháng cứ thời tình chân bị cắt mui là bây nè tao thấy hiện chừng nín nhá hiện covid mai covid vô mà cắt tới thở mà
bạn chân đo thầm nế cầm nọt cửa lộn mà hỏi chân nhung đạm màu này đạm màu chân ngay các bạn này phía chớn cắt ở nắng kia cắt đang chân ngay cắt đang chân ngay chân nó hằng nhung tiền bà chân tí nhung tiền này cho khổ một tí màu bà ơi thở phân vị bà hà ní là ưng tí màu bà chân sợi tới sợi màu mà xa chân nó hầu như cái thằng point phân nhung đạm nó sẽ thở thế à đồ point mà chất chất mồm sân các bạn này tụ bông giữa toàn store rồi giờ mê thay nhưng ăn đúng tôi giật tôi ăn sao giật tôi thay dương tháng nhưng mà toàn hiên tới ngày cho ba thế chứ gì tập bắn bắn năng tới các bạn này bắn ngay khỏi tới dương cho ba hải nhé nhưng ấp chi dương cắt lươn đấy của đời xa thu ní chỉ thu trăm bạch để nhà đoàn niềm mẹn còn tờ hiền mà đoàn nó hai vẹo sơ phở cứ phở là hốt mòn nế phở là hốt mòn chẳng nhưng bị thông chẳng nhưng phở spec chuối nhưng chơi spec nhưng chập tiếng như bạn đại bệnh này nhưng bệnh lén nhưng cũng nát cái lồng trong chuyện áo sợi cái lồng nè nhưng chúng thay cái lồng chim dậy nắng hay tao nói tiền bệnh này máu và trong chuyện áo là mấy tiếng hay là nick cầm nát cái lồng trâu trong tiền gì trâu thì thế trong việc rót luôn việc point lần này mũi bên này bị cắt bọt bàn để ra đấy để ra cái lồng rồi nè và trong việc tờ những cái việc cầu mà chi tiền và trong sợi trên sợi trâu tam trận tiền nè ở lại ní khu còn lại dương như này chứ đầu với từ khu chứng như thử tiên chữ áo tài liệu bị mất khổ mình và cái này nó như trong man tình năng chân cái này nó meta admin cái lỗ ngay cứ chặt thầm năng chân pay up cái lỗ chân cùng chi yên tiên cái lỗ cái nào tiên cái lỗ tôi rút nó khôi mình chân click chào với tới bật bật bộc sàn mà chân màu thoáng đó đấy và click này máu bị bật bộc rột rột màu rồi đấy hai bên sân chỉ khai thao với trên so chấn để khi so so trong những chuyện control tin point này khất lời cho không tí tiền máu bà này hai bên tao máu được xa từ xe con đi xa cái vớ đi vì từ sai tuổi chấn bên lá dương ai cắt đinh về vậy cứ dương ai cắt vô tại một đoạn mấy thang nhung vô cho mà thầm nắng bà hay nhung vô thầm nắng mà khổm tí được gặp cái là cần tin tí nó sát dương mơ tới dương mơ tới bờ xa tết chưa đập trao mòn chưa đập trao mòn vừa ăn tin cho lan nó sát này chứ nhưng click click vừa ở bên ngọt thầm nặng ập ở tin cái lồ này chứng đo lại ní từ các tin lan mà lơ mà này mới tha ở việc rồi mà thoáng hết bật từ lơ tiền chứ là click trao bàn này bữa sinh gì lại ní máu tròn tròn trắng ok click bàn ta ní ở đây chứng từ click hết từ tin trên cái lồ sần nè tin trên cái lồ ạ tin trên cái lồ ok bây giờ hết chẳng phải lên đáy chữ áo mà đồ cái lồng này đồ cái lồng này nè ờ đó mà dùng chuyện được hàng lơ tiền click mất hay tiền tiền màu bà chữ áo tiền đầu tiền tàng này bà chân này sọ à sọ là phải để cắt phải khác dùng mơ phòng bổ sân chưa chân của tôi mau prui prui mà chi yếm tôi tam cắt prui như thế cứ bật bật chào bàn bữa nay bật bật thế mấy cái mọi khơi cái chọ về chân nữa bà chàng đi chân màu bèm đi cao thì chè chân nhung cầm nặng cái lồng hái chân nhung cho do tại đoạn trên trẻ và trên như này trên chuyện áo tiền như này tiền trần mà tiền trần hết tiền châu bà khăn đấy cầm nọt cái lồng này cầm nọt bà ai à, tâm anh này vi từ bạn đi hàng đi cầm nọt sao cho không trên mình trẻ chứ nhưng tiền vi cho khổ chữ áo tiền cho mình khổ mà này mình phù hợp đấy cho việc rất tạm trong thời trẻ chứ nữa này bà trên chuyện lên đi mua tiền áo trên chuyện áo tiền bà hay đấy tin cho con ông màu chân máu chân với tay cả lẹ chân màu chân luôn vì tay thế bà tao nói chung cầm nạt cả lòng tiết bà sừng khăn lơ ca cầm nạt cả lòng bà chân lại ní vì hiện châu tí tít nhom thao ở đây đấy nhom màu chơi bắt đầu các bạn này ở đây thì nè bà nè nè cái này nè soi môi chân chơi chứ anh đang sẽ nè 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 như ta ở đây cùng soi vô chân bả gì phù vô chân nhom in vô chân màu chơi vô bả gì màu chất từ mòn của bà này lấy vì màu từ giống như màu chất sọ nước màu từ chơi bắt đầu bà trong chữ áo tiếng bà trong sọ nước lau trên tình trường bắt đầu bà hay về khá ở trong mạch y thử cái chọ cái chơi chơi ta mày trong về sọ nước về mơ mày tên giả sản chứng nhưng thử lui mơ tam sản thiếp tiên thầm máu cô sọ lấy ná đây bị miên sọ hay tiên vô thầm năng tật chứng tiên vô thầm năng nè chương trình control mà anh tin như này nhé và hơi tao mất tin đòn này tiền và chẳng cái lại nấy thử tiền ở cao sát thì buộc cái lại sợ nắng ao pin mà chuẩn nói từ mà chuẩn nói cứ cái lồng sát ở ao hiện đặt này chẳng biết thằng cái lồng phân biệt thứ mấy ở vì hiện si cao sát mau bỏ á chẳng sẽ để
lơ sợi cào thứ mấy cái lông cũng ở việc đặt bạc mình tham máu bọng chế mòn chế ở đây mình tham việc cào ở việc mới thứ cào á việc khâu á bà chẳng ở việc riêng khâu lại nè ở đây mới thứ tranh đăng tha cà tê chẳng khâu trên mà cào chẳng mà hãy sớm chăm sợi cái lại tam khỏi sợi cái lại tam khỏi tiền nè hãy chăm sợi tiền màu nè ở đây mới đăng tha bọc màu đặt chứ bà chứ nhầm sợi bạn đấy bà chứng tranh nhé ở đây ở rồi mau vô mà mà bà tranh so tí tí chứ sợ ấy thường nói tranh chọn bảy chẳng là tranh so chọn bảy bây giờ ta đâu bây cái cứ khơi mà bà đi về chúng ta ở ở thời ca mà tam vô thì ở thời ca tam vô thì chẳng là bà chân click là hột bà thế chân đầu bây đề này đó kia start lên nó cứ click vô mà chẳng nè và chẳng nhầm ao cho một khổm sử dụng tam nó hay là một bình tì sử dụng là làm lần tì và hai tao máu nhầm chơi ao tiền đấy ao cho máu tam lần và chẳng cùng sơ vô tam sai nó ao cho đọc khổm bay của bay cái này nó bay để tranh tới việc xong này chẳng chịu control tiền thì tăng và đọc nóng click thì cái lấy năng ngóp đi như vậy chứ vì tôi ngóp thần năng click cho cái này lấy nào ngóp tiếp thử tiên trên cái tôi bấm này chấm chữ out tiếp tiên tiệt và thu những cạnh một chung và hai của thu sống khán click tiếp tiên tiệt và chấm nhung chữ out là mấy cầm nọt và khóc control dẫn undo chữ out cầm nọt cầm lòng và chữ tiền máu click hết tiếng tiền hết sợi cho sợi lang mà sát ở thời rút bực khóc chăm sợi dây sòng sợi dây rút nick cầu và tổ tiết thời gầm nọt và chẳng nhung cu thì máu và nhung cu thì máu chẳng nhung khó nhưng mà chữ control sợi dây đà này control sợi dây đà này và chữ áo sợi dây sòng khang đại đá này và gầm nọt cầu lông chẳng phải nhung cu mà khổng tiết và to chẳng và anh ấy nhung tiền thì máu và tiêu thử khăn này sẵn là khăn này khóc sẽ khăn này vinh nó ở đây thế và chẳng làm chữ áo sẽ top pin này nó hiện chữ ba đấy cả trong hiện si pè chứ nhưng mình tự lẹn thì anh ấy ở lẹn tìm tiền tiền vô mà tầm hăng mà ở bên đôi mình thế này mấy những si pè chù à chứ chữ control rất nhiều mà sai nó ngay chứ không tiền tự lẹn cho anh ti và tiền về anh ti và ở đây xin đi mình đấy mình nhóm hành động này dùng dù mình này lỡ ở đây nhóm cắt vô mà chứ sẽ tới sẽ máu và trong lọc máu bây giờ thấy cắt chụp xong rồi tập 4 á tập bốn tập chụp tròn chân và hai nữa không làm hạt con dương đi ham đồ rụp ông ấy đồ rụp xin đi và thì vô rụp thon là cái nào đi ở nhóm ban ở tiệm tông tôi quạt sông sật ảnh nhà thấy quạt đó sật ở nhóm bà không vẹn sức xa lơ online đi chỉ cả chỗ room chấm nãy mũi chui ra nẹ tỏ khả niệm của quạt ở ban ở minh vọt tầm yên ca chỗ room chấm nãy hay ngày nào mũi ở quạt có quát còn đừng trong join in cho mùi cho room cho mùi bộ dương này chẳng hạn và mình ta cho room là online ở khơi miền là thân đơn ấy và phần này quát là vô chẳng chẳng ngoài nát nhóm sản xong mà quát cho room mùi cho mùi bộ dương và chẳng nên chỉ gặp lực thực chất mùi để quát đo rút ở nhà đo dương à cắt chơi bạn này tổng nên mình sẽ cắt hết vô comment post vô ấy bạn mình sẽ cắt chẳng hạn và chẳng ở nhóm mặt ở trang ở đâu rút ra rút xây thì vì vừa là sao tờ nhóm mặt đang thả rút đến nẹ tóc nha phở cắt bệnh cái đó của bạn chẳng ạp phòng chẳng là chẳng mê riêng cứ cho nẹ thôi nẹ tóc nha bạn vô thả của bạn chẳng và ok chẳng bọn mà rừng như vĩnh chẳng là phải để click cái thờ một chung đó một chung mấy nhạc trên bên đi màu nhé ở lớp tư một chung màu chẳng tờ chẳng click mấy màu đó thầm nắng ấy nha chẳng nhóm bình tia đây và chẳng nhóm cầm nọt cái lỗ đá đá click và click nó bên này hiện cho ba thứ
hãy để bàn tay thì thời gian là bên nào nào hết tiếng hôm nay ập vạ ập lươn đi nhôm chẳng này bộ vạ đi tập bông chẳng mới tha tuy mà toàn hiện bộ vạ cơ tân cơ màu chẳng thời tập bộ vạ đó bên nào đang đi hiện store tới cứ nào hết đơn tha quốc của đọ đầy đã thầm na thầm na đôi chiên đập chứ chiên đập chiên lại cái này có cho bạn thấy có đập có ấy đơn thầm mà bộ phận á ban chấm rồi nè chẳng này nè chẳng ok xuống là ở đây chăm bạch thời du ok song tha pi click bay click hai pi click bay click hai ok và chân nó riêng cao cho con lắm bên này cu tới hai đây cờ si từ salon lôn thử lò mày chẳng đó và chân nó bên nào hay cắt tập bốn mình chạy si diêm lươn đây cứ dùng khăn sạch nè sạch và chân lùm hạt đấy cứ đầm ra gọi giảm mít rụp nâng vẹn đòn chân bắt miên này từ giờ rụp xây mà cắt bê gắn bò xuống xuống hết giờ đã để đây chẳng thu nó cứ cho mày thấy trẻ á và chẳng được bị chết chết chọc màu đỏ này hãy cứ người thá click tới bàn pi cái lốn nó bàn pi cái lốn trong sợi đấy cứ áo sợi đấy cái lốn lơ crown nè áo lơ crown control cho control sợi đấy cái đà nè để đại lên nè và chẳng nhung bị chọc và áo cái xong cái thời cái lon đi mà hãy sợi đây không thử sợi đây mà đây đi bà ba này là bên này bạn thấy ba mà chung bạn đi hái càng nghe thật với cứ right click vô biết thá make select right click make select chứ chẳng click mà chung chọn hái right click vô biết make select cái xuống này đã feather màn này lục trang trên màu chạy đã feather màn trong YouTube đã feather mùi ok cái ban sẽ lệnh mà chung mình chung mà dùng dòng mô thô lên máu dùng tiên bị đi máu dùng một con luôn đi máu chẳng nhỉ đi bị bốn control thì và chữ shift là mông cái đã mang là mông cái chữ shift là mấy tiền tội và tiếng tiền tội enter và đặt toàn chứ chắc là à, lại xe co lại nè về là cắt tới bị chôn rồi sau này hơi không phần đánh tăng bây giờ bớt sọ với à mau chỉ ngồi hay không đánh tăng nó được chôn mòn đó à khán đây chẳng này thế nhưng mà khi mà bong móc bật màu cùng sọ cái cao chứ mau chơi tam kế đập bây giờ móc mà đó khơi đi tu cái bòi mà bị lờ ở sạt chẳng đó và chẳng phần năng nào hai tao móc sẽ là chung vinh cạn này tiệt nè chẳng sọ màu vinh bây giờ tao thầm phần năng cái này nè thôi nè chế phở ấy nè thu nó cứ chỉ pen thu không cô đã sạp cạn và xì là mong bạn còn thu năng mùi ok chẳng ngờ nè còn nè chế nó bè nó vọt nè chẳng đi chia cầm này là hạt tim mùi phó nhưng bàn cạn phòng cho nên về bơ tha trăm ca hơi bị dồi tam khối mình nghĩ để lấy em sale xanh nè đại x đó son son buồn và ok sale từ năng mùi và chẳng đi chỉ thu cạn nè tao thấy cạn lại này tiết á cạn lại này tiết á nhưng mà cạn để hay cắt cho bài phở thu này hay cho bài phở thu bay như hay cho đặt khát cứ lên bài phở mà phở thu này thu này prai khai chỉ nè stop chấm niên đập bên này tao thấy stop chấm niên tới cứ nè tao thấy can thu nè tao can thu này cái khơi cái sao chứ nè chỉ đang tao nè tao thấy up chấm niên này tao nè chấm niên tranh mắc cứ thở tao can thu này nè thở tao can pen thu pen thu ok chẳng nhóm châu bây giờ là thu của top cứ thu thạch nè thu thạch thạch nè vì sao bạn muốn nhường riêng ban vài giờ so ban vài em mà chuẩn đoán đại chẳng hả bà phần tái dân làm gì hướng tha vài tới việc mệt điểm mệt gì bà ngay nói cứ gì là mệt chẳng tìm mũi thu thay nó cứ là việc phở cứ dân click hái dân click hái dân ai ta xe bàn ta xe xe tự bên em muốn ta xe thử mơ phòng nè phở phone này nhạc khăn lên nè phở phone này bữa trong ta xe khmai phở phone khmai hái comment thử vay chứ trên khmai để thử mặc đồ keyboard nó khăn khổ nè lấy nè rồi sao ta mà xem nhóm screen pì nè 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 mũi tiền nè chứ cái lại nhóm đồ screen nó khăn đây dùng mật khơi nhỉ chứ là screen nó nhóm đồ bị ăn lễ tới chia Unicode và được gần sau khác phần nhớ shift shift out chứ chưa shift out bắt đầu rồi nó chứ ập cho nhà so ấy đời xa đi kế nè đời xa po này po so chứ nhóm select lên năng máu nhóm select all nhóm máu đồ so control a nhóm đồ po chứ po nó về dương vai tới salarin khi nhóm salarin khi nhóm nhóm những trong đô po tập khi nhóm đi rồi có đô phần tập khi nhóm đi ai đô bản select nó hay đô mà trong nó phải dùng design nó phải là sân thân nam mũi strict lớp bị nam mũi dùng thở tờ đô phần nó tự tại anh thật
công đạo vì nơi chúng mỗi kê chúng ai đã nơi mỗi kê mà ai vì mơ tới vì ọt phó khó vì ọt strict lơ thần nâng á ô mà tha xa chun po ai ở đòm chẳng lại ở đòm nâng cứ kê tờ tờ thông rửa ai dân tờ chẳng á bà chẳng đi nhóm gì ẩm pi ca pra pra phón cứ mê ở pra pra thu ní cứ click hỏi vô máu tờ xê chẳng nợ pay đại tờ xê bởi sân chỉ phong khmai nè mà sân mà chẳng nốn cứ ọt chân nhỉ vay tờ chân chân nhỉ mê tha để xa nhóm cài hào y tế chẳng nhóm xe phân nhóm sắp phổ tí tiết thở bật vì thi cài ở trên phân khmai vay tới chánh cứ edit preference này hay nó không thay nè edit preference thay chơi lại năng máu nó không thay nè nè mà sân này là không nhớ chụp nè s a z nè a z nâng tao mong nhóm xe nhóm bật sân chẳng nhóm bật ở vị trọng mà đón sân thật táo và tỏ vì viên chân hay vì chân mạch chúng chỉ tu tới nó về để mà sân phân dương đọc ní mà sân phân dương đọc ní mà sân phân dương đọc ní vậy tới việc trên chương trình này vậy tới việc lột error chẳng thật sẽ đâu lại nâng sẽ đâu lại nâng bàn vậy tới trên chương trình này à lỡ nhom ở bài phan như phan nhom mấy exercise ní hay tao mong nhom thật sẽ sò bàn click nhóm sẽ xò bà không ai hỏi hay nhóm đặt phone không ai hỏi hay nhóm đặt phone hay nhóm đặt xa la riêng nề chân nhỉ nhóm ọt chân nhỉ thế theo chân nhớ cho một sân này tao hiếp hay chỗ bản năng đài rồi một sân chị đài ở xó á bà chẳng chẳng mạch thử tầm một cái lấy năng tầm một chân vẹt chân nhỉ nè chân nhóm chân nó bây chọc tôi xây nhưng nó ấy phở thu mua mất click mà mới bắt đặt thằng nhóm lên tôi xây rồi chân nhóm bật cháo PK hay thử bật Photoshop cho bác Photoshop sao thamay sân á khá là một sân khá là error tới nhưng phép tới đọc phép bật tới vì error chân cũng ôi bạc phụ nữ tin hình sơ chờn chân tới vì bằng nhạc xem xin nha cũng ôi bạc xem xin nha kè hỏi bật cầm thi Photoshop hay chẳng bạc vinh à nâng đồng tọt error mà cũng ôi mình hưởng chân nè tọc nha cho edit preference hay bật tọc mà tiết cho biết thay nhưng kết thao video này nè tọc nha chọc hay bàn review chân ai play tam khỏi bàn thay rồi vì lỗi mập tiền năng nè cho lỗi thay thấy đồ bì ní mà này bì cho nên middle s and south asia nè ok và bắt đầu máy dùng vô thu thay năng tải đảo vô một click chỉ mới nhưng mà đi sản bật bật năng chỉ mới xa lá riêm nó chạy nhẹ chân thở bật sần thế chân thở bật sần chân nó dùng phép chỉ tu tới ca hỏi bật mòn rồi không mời bà hãy bảo với những tọt ấy vậy ở bộ sân chỉ bật tế nhạc lá đá là cái lạp đào chẳng vừa bạ chẳng là chẳng cái bật bật rưỡi bao vinh máu được đào thôi mà đào với nhảy nè bà ý mình sẵn trong trong dữ rồi bà chứ mình chơi open máu bà chẳng những cái mình hỏi nè là dùng click sang mày click tới này chơi nhé chẳng này xà la riêng bà sẽ như thế thế hai chữ tôi tới nó về dương vay tờ xe nó không ca design chữ tôi tới phone khmai dương tờ cài chân máu đây nè tao nghe cua tờ prai nè khmai ở đây Unicode per Nida per ấy nắng ai prai bán bên đây chữ tôi tới mà sân kê đặt tay bị chấn bị ập miền bữa sân trên nè tao nghe ở thử ca cài chấn tới per phone ấy per cho bên đây bữa sân trên thử ca copy đồ mà sân đưa sân ở cái cô công chi em phải đẹp đẹp thở sĩ khmai năng tới mà sân na cả về miền về xây lủng bà chẳng nè bạn chẳng phải khác gì tôi tới nó về dân thì dây tha ở tờ xây tha miền lệ tờ xây cái đó tờ miền lệ ở mà tha pi pon nó phải nó về đẹp toàn hay design gì tôi tới nè design để cho thay mấy cứ qua tờ xây chào dân mà phone năng tận ót cứ tới tận ót chứ không chẳng chỉ tôi tới nó về tờ lấy ok số án cứ dân đầu phone ăn lệ mau phổ dân tờ xây ăn lệ cái số án bởi nãy tao thấy tao xây khá máy thà pi bòn và pay bài mình chết nâng này tao xây những cháu về đây vậy nãy bởi xanh chỉ tôi tới dừng tao xây ăn lễ đầm bay ở phía này nhà mới có sụt án á giờ chồng xây lịch máy còn phải án chứng để xa hai đấy friendly để xa tao hỏi ngay dừng mơ từ căn ti sao thì nãy về lắp thị trấn về lễ ăn lễ hay ca bà bác tao xây hỏi ngay cứ ăn lễ chứng phía này có friendly nhưng mà nâng giờ ở đây tao xây ở đầm lấy trăm đô la tao xây khá máy ạ ở đây chứng áp à đầm lấy rồi cái của tôi rồi cái này ở ai tôi sẽ phone đôi kê thì những đôi phone màu đôi tôi phone ông lấy
tôi bây chỉ việc mình thông những cái đó có thể đâu ở cái tờ phone này xây nằm bay vì số số này bởi sân trên phone không ai nắng vì hiện ở sơ xa để chẳng như mau phone á để dân sở lạnh chỉ là cái nạp mu là nạp chứ đúng như ai bản ấy phone bên trận chứ rồi nó là những sở lạnh mùi nào như cho chứ nhưng đã bầu lên cho hai bà tâm anh chào với thông chứ không ai đi cho đọc vào mùi với thông chẳng đâu bỏ tiếp đâu này đâu bán tiền này nè đâu bỏ ăn tiền và thế ở với chân chân nào ở với sạch hay thích đi về chân nó bên là tao nghe cho control thi bị rốm cho bà bị rốm cho cầm tay này tao nghe chăm mạch thở tay bà chứ sấy bà chân này tao nghe ai bị rốm bán chứ sấy để ra tới long chỗ nhận bật ok chẳng nó phải là nè tóc nia chập đam chập đam thơ ca lơ thạch ní chẳng thở vô lơ thu thạch ní và cho lơ thu thạch ní nè tóc nia thở click tới đầm bay cài thế đặt trên chiếc cài mòn chiếc port mòn chiếc cài chẳng nó phải cái nè tóc nia select lơ nắng อ่ะปราปราบางคลอนี้มีฟอนต์มีสไตล์มีไซส์ให้กลายนี้สเรสมูทหรือก็มันสมูทมันอาจจะตัวเต้นเนี่ยให้ยอสมูทสมูทไม่ทำเวลาเกมอ่ะได้เกมเกมเวลาหลังได้สะอาดมองจังนะให้นักตอนนี้อาจจะพารากราฟเนี่ยขณะที่พารากราฟนี้เว็บจะเล่นเนี่ยบริจิตมุ้ยบัดมุ้ยบ่าวเคบุ้ยบัดมุ้ยบ่าวจังห้องพารากราฟนี้ได้บานเชิญเนื้อไปคลาสติเชิญเลงนะคะเนี่ยเลงเลอองเล่เลยขมายอสเลงนี่เลยขมายอสเลงนี่ ปกปิดขมายยังอัศเลงมีนจังดอกเคลียมีนไอเอ๋จังยังลูกเจ้ายังภาษาอังกฤษยังภาษาโดฟอนต์ตัวชื่ออังกฤษในยูเคเชนเคนโบเดียบ่าในยูเคเชนเคนโบเดียจังจะเล่นนั่งจังจังจังจังเราไปยังสไลด์เลยนี่ยังไม่ปราบปรามจมูกนั่งต้องอ่านเลยโดยชื่อฟอนต์โดยชื่อโบโดยชื่อไอ้นั่งไฮไซนั่ง bảo vệ khá lại nhẹ khỏi khỏi mấy ông mà thay nhóm thử intern và nhưng được xây biệt tha computer skill chẳng được pay đài miên bài nick này bằng nia select lên tầng pin món này idol bàn này idol bàn đố nó cứ cầm liệt thì giờ như sẽ mà cầm liệt này nó cầm liệt ở thống rồi tội nó cầm liệt này hay dù tôi tới không nhận design quạt phơ quạt sư à phơ cầm liệt đi chúng mình đang thay thó lại bởi sân chỉ cả này dương phơ từ xe tập bot nâng này từ xe hiện list down dương sẽ để cầm liệt bàn chẳng nè và nạp bên tên chỉ tôi tới nè design cứ quạt cái tha dương phở men thay thó là sạp thay thó chẳng design men thay thó mới tập và tao nói dương tiền nó copy mà mấy những chữ áo á nè những chữ áo nhưng cho là mua thu dẫn chữ áo chặt tin copy layer ăn phí hay tao nói những vô thu thạch nấy máu đâu ở nắng nào mới thay những trong đâu rename mà nắng màu che phim chứ click mấy các bạn ở đây nè bốn cho anh phone được kia được kia bà tranh máu được kia ok hai bộ tao máu nhưng sẽ lấy lên nè ở việc ok tại anh chứ nhưng sẽ lấy máu nè sẽ lấy ok tại mấy nè dương mình cầm liệt nè nhưng mai sẽ lấy cầm liệt ở việc chập đam pi rồi mình đã click click kia để dương khơi kia design họ đó bà hai bộ tao máu sẽ đang ở việc đặt trừ ấy chứ mình phone là để đặt chức năng rửa dương tới chứ ở việc mơ tới vì bài năng dương tới toàn đấy rồi có phải khá là nhiều một tháng ở à đây à khăn lơ ní nhưng mà trong này nhưng mà ăn đồ với thằng trò giật và education ní nhưng chọn đất nhưng chọn đất đất hai hàng khổng ní biện ní vì clay chiến tu chiến này bằng tay vì chẳng máy thở tay rồi để pin block nâng chẳng nó phải để block nâng cứ nhóm chọn lơ nâng select all hay nhóm đồ tầm hồn cầm liệt vì môi tầm môi nè vì hồi bà chẳng nhóm chọn lơ mô thu với nhóm dễ mà ở toàn smart tiền chẳng nhầm cho thí ở xóm cho thí hãy click đầm bị đầu thú lắm bà control ế nhầm đã làng bìa ha cho bìa ha bà chẳng vì tay chân chân này tình chân hế bạp nặng hả chẳng nếu đoạn đi chúng môi đang thu thạch ní cứ phở tặng on hàng hói hãy phở mối tiết cứ hàng khổm nè hàng khổm ní cứ ở đật ở đật nè đặt đợt mình ở trade chân từ và ở tới giờ sau capital letter thông được o chân từ chân sợi to anh máu
capital letter thông tầng o đồ máu thông đàm bịa bình nhé thông đàm bịa bình tới chạy lên đây ờ chúng đó chào click màu thông đà bình cả này càng lớn ấy cứ chúng cả này lệnh màu lơ đôi chỉ mạch cái này rồi chúng anh ấy cho một khổ mà đi bắt toa khổ mà đi bắt toa đà tuần đấy anh ta bàn thì mới tha ở mà tha miên lịch pi môi máu chúng sử dụng lịch pi đang máu hay chạy lơ càng lớn máu từ lơ chạy từ lơ chúng này chạy máu đỏ bình chúng lục chào chúng anh lên đó như ban lơ năng chúng này tạm bất ngày nay nhóm mở cô đại phần nhóm thời bây giờ hướng phone này mê thân này tọc niết từ ô mà thân design cộng tên này tọc niết miên phone thọ mà đà không niêm dưới nạn design như trong lên phone phone nó cứ dương tờ rô cộng tờ tờ download internet mơ hỡi dương sản lãnh cho chất tập hết phone nó cứ download tục hay mà xâm dứt cứ miên phone nó hay dương phở design trên tớ vì hiện mơ tớ vì lôi lôi á chẳng hẳn tạm bất ngày nay thử tờ đò nàng và lớn đi chất ọc mang bà đại chẳng dương dương ở nơi kè lùm hát tiền chẳng ọc ai tờ bàn tế bà chẳng thu thấy nếu để nhóm không cắt trao vì sao phải đảm bảo nó tụng vào châu tụng lại vào châu nó ngay nữa vào châu toàn tiền chẳng nhóm xong cài làm hạt thẩm phân đăng sần mía thang ngay nhé bàn thu bị lớn thì mau một lắc pen thu sầm khăn chính kế thu thấy nếu sầm khăn chính kế nó thu thấy nếu sầm khăn chính kế chẳng pen phải thật ok chẳng nhóm mà cài làm hạt to tầm một bà đảo do tập hợp lời càng nghe năng bà đảo chẳng nè chẳng nè tập nghe năng tập tôi ban pha lùm hát bị Google Drive chẳng nhóm ở đây để nhóm bảo chốn cứ nhóm bảo lùm hát vô một cái và nít chỉ lùm hát phân dưỡng và hai nít chỉ pha để nhóm để upload cho để nhóm upload cho Google Drive ấy và miền background mũi miền thật tập hòa mũi miền tập pi năng này miền ấy để kéo pi năng tề chẳng nè và chẳng nhưng chọn đăng tin châu đấy nè chẳng càng như thể phơi và to thiết cứ background này nè sẽ nhung tin background châu tin background châu bán này background này chẳng nhung chọn đăng tin background châu mà nặng rụt khổ như máu thơi background là chẳng nơi khổ một kế chẳng tin layer cho khổ mất là được xa layer năng lớp bị băng layer tin mà khổ mà bà chẳng đồng bây bị bruống control thi mà nè bà này băng tờ bá ở mình lại cho vậy chẳng bruống bruống control xin nhá đỏ đỏ control xin đỏ đầm bay vì lươn ở vì lươn chạy si phái chạy ao tiệt vì ở đá chỉ cầu hay lươn đấy bà lươn bà tao nói đạo thử si kem lại năng mũi chấm tiền như smile bên nào ok bà phần này cái lại nick admin ở chân mau đôi dương hiện mau đo luôn kia với vậy từ chân mà khả năng thì chắc như ai tiền thôi thì nó và phần này để người ta nâng ngày mà xong rồi rửa ấy vẫn bà phải thông nước sổ mới thằng lăng ấy sổ bà chẳng nhưng mà chào vĩnh bà chẳng thầm phần nắng toàn đó nè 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 chẳng bàn bè cáo bàn rụt thân lại cái nào màu nè nè thân lại cái nào khế nhưng cắt mà nhưng bây giờ này tôi nhớ thật công chi yếm tam bì bà à cha này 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 rụt rụt lấy chi yếm tam này chi yếm tam chi yếm tam cao hơn chân này từ chân này nè bà hay không lùm hắn đi ở bàn cản y tế ở bàn cản y tế như này tôi thấy thật cản ở miệng cản đấy nè cản chứng này bà chào vậy nhưng bây giờ nghe to tiếc cứ nè là biết cu nè họ đón chặn máu chặn thong thong vào mỏ lấy siêu cu cào chè cu cào chè chặn chân lùm hẳn đi cứ cu cáo chặn phố á nè so họ đón chè xe thong này ngày nay xe cào thưa mày ờ đặt product cho họ đón ở chè thơ sầm màu lại ngày nay từ thơ sầm màu chân nè chân nó chia lùm hẳn thưa mày nè không ngày nó để nhà tóc nên phải chè ok chân ở nhưng mà cho đo cà phơ chặn phố cào bệnh đi cao ní nhưng cu ở cao không chè cu ở cao chứ nào hơi thở đằng cả lồn vía mà cao không chè chứ anh ấy được xa khơi phân nhau mai thế bớt khơi nào hơi thở giờ máy ta ta nhưng cu cao mệt nhưng cu cao phụ cao với ai cao vậy ai cao treo bị khom chứ lan một lời chứ hay cho một khom chè toàn đấy mình thật cả lồn thẹ mà khom cao lan một lỡ hay bằng chè chứ như thở đằng thay dương trong cu cao mệt bằng giờ máy chứ hết bằng dương chạm đang cù chứ như một cái layer mỗi nơi càng lớn nè cái layer thứ mấy tao mới dùng click nè vô thu nè vô thu nè click vô nơi nào mỗi sân ở lớp bữa sân chỉ chọn trên bên tới click bên này hay dùng mở ở chọn trên cao cho nó và lên click nè nè mùi chứ vì thử dùng click ấy play mình thấy nè họ tao mới dùng đau vô nơi mùi tiết thằng này cứ dùng chọn ở trên bài này chứ dùng tiền đó tiền bên nam nó sẽ lại và hơi thay dùng chữ với dùng chữ control tiền mặc kiện đi đó bên này với hay tao mới trên nơi này mùi tiết và trên này mùi tiết hãy dùng chữ control ai sẽ để bàn chữ control và control sẽ để bàn
bà tao bóng chữ hàng khẻ này chọn mấy chữ tới dạ bầu sân chữ viết đá click viên môi sân đá click to tiệm với si như mình ở chọn như mình nhé bà này click sẽ đám make select sound ở đạm mình phải đợi tiệm mình cắt để mình cắt để cứ chạm bộ à nó phải bắt select ban hay trong chạm bộ này layer cắt hàng chứng đồ này nè chứng đồ bộ mình nè họ đó chứ đứng ấy đồ bộ cho bộ ấy mấy các bạn nè bảo ok trong chạy khăn lớn ấy sọt khát out backspace và thầm năng toàn đấy out backspace và tạo mà tiếp nhóm trong màn này cái trong màn po mùi tiếp bị khỏi năng này chẳng có mọi bã nhưng mà toàn lúc sẽ lại tế nhóm và cả layer mũi nhóm tin layer nó mà nơi khổm phù nơi biệt nơi bị khổm chạy bỏ xo này bỏ xo hàng khổm này control backspace control đi lúc sẽ lại chụy ví mù thù chẳng có tạo mà cho thời layer nó chạy hai hai bỏ xo thì bị băng này bởi bật này khăn lớn khơi như này thế chọn lên năng máu hay chọn lên mô thu chọn lên layer năng chọn arrow key nhé arrow key cứ snap rồi nhé chọn từ lên từ không từ trên từ đam phụ tự dùng chọn tiếng ai tiếng chỗ đại chỗ này này arrow key nhé chọn lần lớn nhé bạn chọn lần lớn nhé chọn muối phí thế nhưng vì thông tích dùng mơ control snap bộ của mọi người có thể bạn mở nhé và chứng phần năng này và tao mà tiếp chỉ tôi tới là phải để dùng cắt đấy nên tao thấy là phải để cắt đặt bài này việc sát việc phơi mơ tơ ở việc lâu cũng ở trên nó khoảng đặt trăng trăng cầm tay cả na lên style mình xuống creative idea mới tha nè tao thấy cứ kill space à lỡ khi bị môn cho mơ khi full thom á nè bên nè tao thấy khoảng tài lái bên này cứ nè tao kill space hay nè tao thấy gì tôi tới kill space được cả đại tháng không có đại muối time component time component time object bờ object vị trí rụng vị trí component mới tha chỉ icon chỉ vector chỉ text rồi cái chỉ ở với để climb lên hàng component đã bị trâu chẳng nhưng trong đã bị trâu hay gì tôi tới đã bị trâu nhưng thời thơ này và prior bạn này làm bay của mọi việc kill space mới tới với nó là thông từ đại từ nào tao thấy up transparent mới không khăn khỏi đang cứ kill space hay space nó bị lằng tui mới tới rung nó tôi chỉ mở đường tui chứ không nhớ là bớt sao nhưng cái lại này nên cái lại này nhưng up transparent up thời và hàng tế mới tới bỏ nó bật cho đây khơi đập lòng này chẳng nè tao thấy còn phong tập kill space hay chẳng nè chẳng gì tôi tới nè đi dán kẹt ở kill space thì bà lấy nhung thẩm phân năng sến của mọi bên trái cho đòn màu mình thấy này chẳng chơi lơ layer này layer lơ cái này nhưng mà thoi mà và thoi thẩm chất sập chẳng chơi lệnh pearl mà bị lươn bằng cui vay này các bạn tiền các bạn này chơi lệnh pearl á chơi lệnh pearl phong đầu tay này và nay gì tôi tới việc băng mà po so này nè nè po so với nơi khối việc băng này tam bớt bởi những bớt này lệnh pearl rất khơi như này cái nhé bắt po so nó bị khối chúng ta lúc ở po so đang trao bị khỏi non nó mọi nhưng tục từ chỉ nhìn tí này tục chỉ mà từ say thế này nhé mà từ say thế này chàng hàng khỏi trong lúc bằng quy cắt lúc đang cắt mới chỉnh chúng ta này chọn control hay click lơ à layer này layer này layer po này này layer po này chọn control hay click lơ layer đang phong vì bạn sẽ lấy này ok chúng ta tạo nhưng mà cho lơ layer po so mình hay nhưng delete ở po so đang trao meta delete ở nơi khỏi non đang trao tục ở po so toàn lơ này hề toàn đấy là toàn nhưng control a z control a z control d đôi nhưng phải hai mình chẳng tha nhưng miễn layer p nhé bởi tin trên vị kia tin trên nhé này thế khi p đang ấy p xem cái này nhưng control a z vĩnh nhưng trong lúc à khang khối đang trao này khang khối anh này đầm bay transparent của mọi kill space phần nhôm này ban nãy bởi sân chia nhôm select lúc à po so nó select viên mạch thử smart glow chẳng đầm bay smart glow là chứ control click lên layer po năng mà này po năng máu thế việc bật ta mình đang này bởi chờ lắm chỉ là po so control po so khơi nhận chứ mình lúc po so chào tặng nhưng mà trong lúc po so thì control đi lúc select vĩnh nhưng chứ control click lên đấy bật select năng nè và tao mong mà cho lên layer po so nè nè po so thế hay delete à block năng chào nè chơi delete phong khơi nhé tao này chứ tao mà tiếp po so nó nhầm đồ viết từ lại so trầm tay chất sập được nè chứ bờ và chẳng làm bởi vì sự tôn thì mọi người tới vì lấy bạc nè nâng này chẳng và to bị ban và phần năng hay nè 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 khởi hết ban phần năng này chẳng ấy chẳng xua ta hãy để bàn nhóm copy mà anh bởi sao nhóm mặt copy nhóm bọn lại ban trên line sẽ add bài như thế nhóm cuối cu ra mấy cửa lõng nó nâng viết nâng viết để the like cửa lõng khăn khóm nâng khăn lớ cứ xì mình tri khăn nhẹ khá chẳng mẹn chọp hay nè tăng thêm bằng cuối cu khăn lớ cu mấy cái cu ở smart đây thật lần đây mấy smart ở lớ nè ở lớp thằng này thả lớn ấy phải như thế, nè, à khổ chứ phải như thế, ở lớp chứ phải như thế, ở lớp cù mày, ở lớp dùng click mơ xa, click á, cù, thử,
ឲ្យត្រូវចង់ស្រេមឲ្យត្រូវវាអត់ត្រូវទេមើលទៅឲ្យត្រូវទេវាឡើយនេះរៀងផុសផតគ្នាឬអីចឹងតើអញ្ចឹងជាទូគេធ្វើទេគឺគេ copy ឥឡូវខ្ញុំមានអា line ខាងលើនេះមួយអានេះ layer បកថ្មី line នេះ line អញ្ចឹងខ្ញុំលុប layer នេះមួយអបពន្ធអញ្ចឹងនេះមួយនេះមួយពីរហ្នឹងមែនទេអញ្ចឹងពីរហ្នឹងបន្ទាប់ពីចប់ការងារខ្ញុំ merge ធ្វើឲ្យពីរហ្នឹងទៅជាមួយខ្ញុំអត់ចាក់សោទេចាក់សោមានថាគ្រាន់តែlock កុំឲ្យពីរឲ្យពីរហ្នឹងទៅមួយគ្នាប៉ុន្តែនេះគឺបញ្ចប់ការងារខ្ញុំចង់ឲ្យពីរហ្នឹងคล้ายជាមួយ layer អញ្ចឹង select ទាំងពីរហ្នឹងថា select ខាងលើរួចចុច shift select ខាងក្រោមអញ្ចឹង merge layer shortcut control or shortcut e merge layer ណាអញ្ចឹង select លើនេះមួយចុច shift select លើមួយទៀត control or shortcut e ណាចុច control ហើយចុច shortcut e ដូច control c copy អញ្ចឹងណាខ្ញុំចុច control e អញ្ចឹងណាអត់ចេះ control ចាំមើលអានេះចាំមើលនេះពីរយកនេះចាំមើលពីរយកនេះ e នេះផ្លឹបបិទភ្នែកមើលតែមួយអូខេបន្តមកទៀតខ្ញុំ copy បើសិនជាយើង copy ធម្មតា control c control v copy អា object នេះវា load ចេញដូរកន្លែងខ្ញុំអត់ចង់ឲ្យខ្ញុំឲ្យបាក់ copy ស្ទួននៅហ្នឹងគឺ control អក្សរ j ចាំកត់ផងណា control អក្សរ j control នេះ control អក្សរ j នេះ control j copy layer នៅកន្លែងដែល control អក្សរ j បានអូខេមានបិទភ្នែកដែរអូខេបន្ទាប់ពីខ្ញុំបានប៉ុណ្្នឹងហើយខ្ញុំអាចទាញដោយប្រើ shift ទៅវាឡើងលើត្រង់ឃើញត្រង់ហ៎ត្រង់ហ៎ប៉ុន្តែចង់ត្រឡប់control អក្សរ t control អក្សរ t click ខាងស្ដាំ vertical មានថាត្រឡប់ពីលើទៅក្រោមទៀតពីលើទៅក្រោមតោះណាអត់មែនអ្នកនរគ្នាប្រើវិធីសាស្ត្រ copy បាន2រួចទាញមកលើ control t បវលចេះណាបវលចេះណាអាហ្នឹងមិនជាយុទ្ធសាស្ត្រខ្ញុំបរៀនទេអាហ្នឹងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំប្រើថា control t click ខាងស្ដាំvertical គឺពីលើទៅក្រោមក្បាលទៅក្រោមអញ្ចឹង style បែបនេះយើងអាចធ្វើបានទៀតបែបនេះចេញចេះក៏បានដែរស្រេចយើងតាអូខេចេញតម្រុំបែបនេះប៉ុន្តែនៅណែអត់ចង់បានអញ្ចឹងឯងចុចទៅកន្លងមួយគ្នាអូខេស្រេចទៅយើងឯងយើងចង់ធ្វើមិនក៏បានដែរណាប៉ុន្តែមេរៀននេះធ្វើតាមខ្ញុំសិនហើយចាំតាមក្រោយទៀតណាបន្តមកទៀតខ្ញុំចង់ត្រឡប់ឆ្វេងស្ដាំមិញត្រឡប់ពីលើមកក្រោមឥឡូវឆ្វេងស្ដាំមួយទៀតគឺ horizontal ឆ្វេងមកស្ដាំបាទបានដែរអញ្ចឹង layer គេនេះគឺដូចថតលក្ខណៈនេះឈរពីក្រោយមួយឈរពីមុខមួយអញ្ចឹងអាពីមុខហ្នឹងមានថា layer នៅពីក្រោយវិញអញ្ចឹងទាញអានេះទៅដាក់ពីក្រោយវិញមកបាទចេញបែបនេះហើយតោះណាបាទបន្តមកទៀតខ្ញុំសុំ speed up បន្តិចបាទព្រោះកុំឲ្យលើសមកច្រើនបន្តមកទៀតគឺត្រូវការធ្វើសមោលធ្វើ product នេះធ្វើ product នេះណាអញ្ចឹង product នេះអ្នកតោះនេះត្រូវទៅអង្គុយកាត់សម័យកាត់ដោយប្រើ tool នេះស្រួលកាត់ណាស្រួលកាត់មែនទែនពេលប្រើ tool ហ្នឹង click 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 មកវារត់ត្រូវទាំងអស់ហ្មងអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងដំបងផុតត្រូវគូរវងមួយអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ដើមគូរវងខ្ញុំកាត់ layer មួយខ្ញុំគូរវងអញ្ចឹងខ្ញុំគូរវងយក tool layer គេនេះគូរ click មកខ្ញុំគូរឲ្យចេញចេះអញ្ចឹងបើយើងទាញចេញចុះមកអូសចុះមកក្រោមចេញវងអ្នកនរគ្នាទាញមកឆ្វេងស្ដាំហើយរុញខិតទៅលើតិចទៅដើម្បីវាចេញជាលក្ខណៈបែបចេះពងអពើចេះណាតោះមកចាក់មកដូរធូលដូរពណ៌មករៀងពណ៌ណារៀងស្អាតស្អាតរៀងខ្មៅខ្មៅតិចមកពួកអ្នកនរគ្នាប្រើពណ៌ណាដែលភ្លឺពេកវាអស័កសមនឹងធ្វើសមោលទេបាទដោយសារមាន transparency fader អញ្ចឹងខ្ញុំ control d ខ្ញុំអត់ត្រូវការ fader ទេខ្ញុំត្រូវការ solid បាទអញ្ចឹងគូសម័យបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចាក់ពណ៌ចូលបាទអញ្ចឹងមើល layer ផងអត់មានឈរជាន់អីទេបាទបើជាន់ប្រយ័ត្នចាក់លើផងគេ control d បាទអញ្ចឹងដើម្បីវាព្រាយទៅទៅដាក់70ដើម្បីវាហៀងថយតិចមកសម្ៅលុះឬក៏80ទៅអញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកនរគ្នាកាត់product នេះ product នេះខ្ញុំដាក់ឲ្យហ្នឹងអ្នកនរគ្នាកាត់អ្នកនរគ្នាកាត់ណាបាទអញ្ចឹងកាត់ដូចមុនអញ្ចឹង tool នេះស្រួលណាស់កាត់ណា click មកផុងព្រោះហេតុនេះវាអត់មានត្រូវការទាញប៉ុន្តែឡៃទាញចាប់ដើមហើយត្រូវទាញអញ្ចឹងទាញហេបាទខ្ញុំអត់កាត់ទេមកខាត់ពេលខ្ញុំបើកទាញពីលំហាត់ខ្ញុំអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាកាត់ផ្នែកណាដាច់ខាត់ត្រូវតែកាត់បាទអញ្ចឹងដាច់ខាត់ត្រូវតែកាត់អញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ដើមទាញខ្ញុំយកមូលធូលខ្ញុំទាញនេះមកណាខ្ញុំទាញនេះចូលមកបាទអញ្ចឹងចាប់ទុកថាការកាត់ផងខ្ញុំបានសម្រេចកាត់បានសម្រេចបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបិទនេះចោលវិញខ្ញុំកាត់បានសម្រេចហ៎បាទខ្ញុំកាត់បានអត់ទុកចម្លែងមួយបាទខ្ញុំបាទអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាទាញវងទាញប្រីប្រងថ្មីឲ្យប្រដាក់ហ្នឹងនៅក្នុងវងប្លោះហ្នឹងកុំឲ្យច្រើនវងហ្នឹងណានេះឲ្យតែនៅក្នុងវងហ្នឹងមកធំទូចឆ្ងាយក៏ត្រូវគេតិចតួអត់បញ្ហាទេចង់ប្រីប្រងចុះ
bà phụ hiện thời ca thơ sấm máu ở cho khổm đấy hiện ở thế lại tị màu phụ cái nào sấm máu việt đã chinh khéo ọp chị nâng này phụ dừng xe ọp chị nâng thơ sấm máu chẳng nè bà chẳng cho ok toàn á bà chẳng và toàn mà tiếp vì thi thơ sấm máu thà đảm bấy thơ sấm máu thơ mày đảm bấy thơ sấm máu tì mũi nè hay tờ copy ọp chị nâng sần nè này này thơ sấm máu vậy nên này này thơ sấm máu khổm này chẳng copy tì mũi cứ nhưng bây giờ mình hãy copy control và sao chê copy ăn mũi này nè bàn pì ấy layer pram này copy cho là khổng kê cho là khổng kê control à sao thi tờ máu dương tiên như này tiên này mà đang khổng này hai clean đám vô biệt tha vertical tờ lọc có bao cho khổng đòi vô lại những chữ cầu thế nhé ba này bạn này số ta kê trong ấy lúc bạn này và priel tiệt chân lúc priel phải đợi thông nên lúc máu đã phải đợi thông tí máu sam phải máu nè và enter dạ thông về 76 sam phải em enter cú vào và hãy chẳng ô tiền và toàn đấy mấy chị toàn đấy cú vào bổ nhung xếp xếp xong bổ hai đấy bổ cù đấy nào xếp xếp xong vậy chị các bạn này đợi lớp xếp xong chứ ạ nè delete chập đám nó cho thời layer này nè cho thời layer bậc này là thời layer nó layer này hãy delete delete so với mũi tiệt so với mũi tiệt so với mũi tiệt so với mũi tiệt mũi tiệt và phần năng tới bà này control D tất lẽ chỉ tôi tới xong phải phía em rồi cả hát sợi tế chẳng buồn bà chân chân này khác em sẽ phải ở phần này mũi thu nếu nhưng chắc khi tôi không tôi lợi phần này tôi tới nó phải đề rút phần này trên màn chết vì thưa ơi anh đi chốt anh đi đọc clear bởi cho anh đi chốt anh đi bị bắt lợi chân nhóm trong phát đại năng chân vì khi nào món tờ đồng bây cũng ok mơ tới khơi vì hình chứ còn nên nên vì nắng đặt trên bị khi nào chân tìm mũi cứ nhóm cho thu sẽ lấy đi máu nhóm lên đã phải đợi nhóm đã sâu tờ ông mình nào đăng này nhóm sẽ lấy cạp ít sẽ lấy nhé thế nè phù hai đấy dương minh này dương trong cắt pi năng chân bị khi nấy mình thắc cắt bị chơi nhé tuần này youtube tới là pay đợi nè tao khi cắt vì phải khác vì chỗ vì vì local position có cái lại chẳng mọi bạn nhưng copy sân này control J copy bàn pi mà nè nè chẳng layer mỗi nhầm lúc mà up layer mỗi nhầm lúc mà up lấy layer pram copy nè nhầm lúc nè nhầm sẽ lệch máu nè nhầm delete đọp này tục đọp này chẳng nhầm delete mà control D lúc sẽ lệch chẳng lấy những bất ả tìm hẻm với cháu nè sao nè sao nè ok lấy những bất ả tìm hẻm copy cháu tục ả pi nè nè tiền chẳng nhầm lúc ở khăn này bình chẳng select máu nhầm lúc ở khăn này bình lúc khăn này bình delete đọc đi chào bình và control D chẳng ra cho khó layer và cho thở layer nè và lấy layer để mình pi nè anh ấy layer mùi tại và chẳng nhầm bật này chào đó không phải đang hay cho lắm tìm mũi nhưng phải đang hay cho lắm này nhầm xong lúc cháu nhầm vô nó tiết khai cho lắm nhầm mình pi bên này nhóm vô sao đam nhé và tao mới nhóm trong copy pi nhóm control J bàn pi nhé nè pi ạ muối bật bạc bạc muối chân bạc muối nát cả khơi được như này chân nhóm cho là khổng kê là mày tao lọc đi mà khổng control T bởi sân chỉ nhóm clear sao đam vô thì khó chứ vì tao lọc nên mà lại nhé nhóm cả tiên cho chân nhóm khai tiên tới rê cho rê lăng mọi bá control T tiên point cho đá này đã mở trong cái đá tiên point cho một khổ máu clean sdam vertical với tập lọc do nó chỉ cầu tam bất với tập lọc mấy tập lọc vậy vì do nó chỉ cầu vậy khi anh vì chỉ cầu chứ nghe tuần tiên mắc khi bị khó swing sdam swing sdam đọc chứ nhưng mà trong những nhóm ai control thí nhóm tiên cho một khổm clean sdam vertical tầm nắng to nhé interpret đại đối với bài hai mình chân này về miền pi này từ một khi này nhóm sẽ tới lấy một trong bài pi năng phổ thì tiếp tới nhóm lục mod đại ở hai pi năng rồi chân nhóm lúc sân phụ nhóm ở toàn trong bắt đặt cho bắt lắng layer chờ nôm tập trở lòm chứ nhóm select chứng select lúc phơ tổng rung bài ní nè đồng hệ thở đạo phê đỡ hiển thông chứng nhóm đạo phê đỡ vía xam phê em đầm bây ai đầm lại lấy nắng vì bây giờ chứng select tổng năng máu và chứng nhóm lúc và delete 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 và delete control D lúc select tại lẽ sao buồn sai sập á thì sao sai sập ok nhóm chuyện lịch buồn lắm mà nhé bữa nay tao trong đấy mà tiền này các bạn này lấy tiền lẻ đang hơi sao tay sai sợ và phần năng cho chẳng được nhưng hai mươi này vitamin pi này vitamin pi này hay cho kia nữa nhưng trong lúc lúc mà chúng hiên chào đầm bay sợi tới việc xây kia
chẳng vì thi tí mối cứ nhóm copy ở pi nó người ta chụp pi sẵn chẳng nhóm control chế copy copy này bằng pi ở lại nhóm bật này mối chào sẵn miễn layer copy pram layer copy này layer pram bấy này layer pram copy bấy layer pram copy chẳng nhóm bật này mối chào sẵn á bài bật này chào mối sẵn nhóm select lên đi nhóm delete à đo mới chào chẳng nhóm nhóm ở đây là folder thế nhóm đã sâu nhóm select lên đi máu nhóm delete mà chấm hiên chào trẻ đầm bay mấy nhóm sẽ đi chỗ này kia bàn nè bàn hay là khăn đấy nhóm bạc này máu nè vì mình tận đọc khăn đọc khăn này chứ nhóm thời gian sẽ đi lái cầm ở chỗ khăn này chứ thời lúc khăn này sao mà này ở lấy nhóm bạc này à nhóm lúc mà nhé thì anh ấy và anh ấy đọc nặng anh ấy đọc nhóm lúc mình bàn sẽ mẹ mùi này hết ở lấy nhóm lúc này chào nhóm bạc này chào sẽ nè nhóm lúc ở mùi tiền chứ mấy tháng mấy nhé mấy nhé từng mũi từng mũ pí nhung lục khăn này tục khăn này à lỡ khăn này từng mũ nhung lục đọp khăn này cháo tục khăn này nè cho nhung select máu nhung delete cho thời layer nè cho thời layer bạn cho thời layer delete bạn control đi rồi lại trước nè vì tay cho bạn đi mũi vì tay cho bạn đi mũi khi nhập xe kia chẳng ấy control a giật màu bình cho nhung select này lang mà lớn về đẹp bon mà nó hỏi ok chà nó muối anh ấy mùi về bẹp toàn cái này đi chắc nhầm sẹo thầm nó toàn này và toàn mà tiết cứ à so phần dương này à so phần dương này nè toàn nia vài châu nó không vừa đấy chăm vào tờ xây nâng cả bán được cái tờ xây nâng cả đảo cái bán này nè và chắc nhầm mở copy ở nè toàn nia vô nhầm copy ở hỡi phụ cái mọi khác bên quỳ vậy bên này toàn hết tờ xây tần bên này xu thang vị thi thứ mấy đầm bay ở tờ xe máu tranh trình trang bàn chân này đọc nia chỉ tu tới thách cứ chơi hái tờ xe mày này tờ xe rất thoáng này bữa nay giờ thời gian chân này mình sẽ cháo muốn nâng tờ xe trên cao thu thách biết score cho mọi đồng pen thu này đòi này tao này click máu click cho nên để nào thấy trong cú click máu cú ở nâng ở đó có lòng ta máu hả và có lòng ta máu chân sợi máu chỉ ao sợi sợi lơ sợi cao máu và bạn tao mau đi vô thu năng máu nè dùng vô một con máu trên sàn nhà đồ club nè vì phải tháo viên đồng rotam năng chấn click lên nắng hãy pass cho control v chỉ tôi tên nè vì mình à sàn nhà tối nè phải tháo tờ c pin nắng trên đòn năng này tờ c đó nó bị bạn bằng phố space nó cứ trên pin nắng đòn năng như tháo để space nó ở vị trên năm một chấn tiền chấn nè nè bạn hãy chơi lơ thu lơ nè à thu lơ kê nắng á nè đại đặc nè đại đặc này nè hơi tiền và chấn tiền bà direct tiền ok chứ ngọn phần direct cái phần phạt direct tiền tiền được rồi chứ nhầm chuyện lớn lắm tiền phạt ok chứ này phần phạt này và này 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 phần phạt này chứ tiền mà trong tiền chạy trên đo thầm ná tiền mà này rồi đấy chứ tiền mà chứ bây giờ space nó cứ available pin năng mà đo năng chứ tiền nhá trong tiền thầm ná tiền mà nè bà tiền mũ cũng một khối tiền mà nè bà hào dứng click về chân này đọc nha tờ xe 200 copy pha vì lươn bởi tờ xe mỗi mũi tờ nó mơ chừng tờ xe không vô để hai tớ nè chân này và tao mà tiết đời xa tờ à so nâng chỉ tu tớ nực hàng kia nâng cả lại khá po so cả lại khá po và chăng mũi khá khẩn trắc khá mơ khơi mơ bạ chân nó bê và phê chân kịp ở drop shadow chùi chân drop shadow nó cứ nực không layer style chân nằm bấy thua drop shadow nè đọc nha cho biết tha layer style hay niệm miền drop shadow chỉ làm drop shadow stroke chung với nhé chứng chọn máu vị trên chung với nhé thế chứng đồ po bàn chứng nó phải là stroke này đồ tầm hôm mà sai hơi thô mày là thằng kia đã thầm pi tới bàn này hay po này chẳng này đồ po cái bàn này nè phần po stone là si một khi niệm máu phần mày po so nó khó màu và ok và nấy chia à vậy là đọc này ai thơ bán lùm hạt nắng cứ chơi mà bẹp nặng chấn nè chấn nhầm sều chấn cứ chọc càng ngày nặng chấn sờ màu vĩnh nửa ngày nấy cứ nẹt tọt nia phơi lùm hạt nấy muối đợi prapra thu nấy cp cùng cui cắt ở xã chi nhóm cả để xã chi nhóm hai vừa to mà tiết nẹt tọt nia cứ đã so thơ máu tam năng nào nè và chấn ở ngày nay hiện lực máu chấn ở vây để nẹt tọt nia từ phơi cứ giảm bị lùm hạt nắng đòi mình ai đồ ru kì vì vô nhầm thời bà con thanh này đọc nghĩa ban prapra thu nó cùi cặt giảm chấp chọn chấn đấy bà chấn ở
ngày nay ở con chó sẽ đáp ca cho ruộng hay bây giờ chỉ trong cái đó nhóm ở con nói cùng hôn Brimson Phúc để bạn ổn thông là không vẹn sắc sàng này bà chân ở nẹ tỏa khí nếu ai xa mệt lòng hát mán nó không khẳng trọng video này nè bà chân ở con chó Good night nè bà sau khi lo sau bên lo bà.